حومي ديشر خوي مارش دوغل شمسوا ديشر نأ قيتم لقبع قرنأ تي اويل يخيتن كيرل تشخا أرشك أشستيس نخل ارختيش نسا سنديل ويشوت دايولوريو ويروغير نوخчимет урок. Вай урок темью хуттыргаша предложениях дештулугуллак. Тахан вай кыда дүйсүрдү хуттырга хлятсн. Дагда өтөрдү хуттырги тайпнаш, а угар кертник хуттыргаша предложениях дештулчугуллак дасотурду вай. Берш дик ладугай дит мюлх амеланда дүйс хохсихотворения. Предложениях дешнаш хуттуш, воушах дузуш, заетусуш. Лилаш юса тярца гуттар, цундела сёх олу, шуннис хырду алхиетсун хуттург. Хинца цустихотворенин чулацамдях алурдаришик хул кочду хуттургаш. Дешнаш я предложенияш воуша хутту хуттургаша. Масала, хейчеш-а, айжеш-а, кураш-а дарт хабиша. Эх кбераш хинанц азама шлаху адюалху, лича алючу, бюрканах алоузу. Қият малхбара, амма хюк шил мохбар. Хал харчу предложения цантайп нормежьянаш, подлежащиш, воушах тесна хуттургаша. Шолгачу предложения цантайп нарсказуемеш. Коолачу предложения щи цалхай предложение. Хинц вайшуха арштеч адеш, ишт болх бирбу. Даяззи. Хуттургаш билгалия. Диц. Хутайп синтаксический гуллах коч до цара предложенияшка. Цантайп нормежия наш воушах хутту, ячолхайч предложений дагош. Наггах генах япандархыз, яжаллет. Бусал бдинан илм, я арби يوزدي شرخلق وعامر يحنزرجت إيغت إحخاديرة هتحليرشو عيدلو. حين يشرق ديك عالش دي أم هماند إح ستر مخيل كيزيك إشنرك حول خويل تولى. داود وويس تيرت تحن إسكري بيولخو كيجير خوي راي سنتري قاتشلت نو باغ بخارة كسيري سليتي نورسيدي. هور دي أنا تشكي خطوسين قتمن آلو توخورا كوارتيا هتيا ميالدوقهم لوردرق نوربيك استخن توخر رسول سعدي أنركسنا تيحانك أنتير كي خطقوشرك في استك تان ديوزالير دايمخ كي حابولشت أميح تاني فير ميالبوق لازم بلاحقا دوق سيدو ديوزون طويقر تخن دادي حقن واخر الأديزدرك سي نيس جوب إشتخردو. تانتايب نرميجينش ووشختسنا وقخوترغشا. حال خرچو، قولغچو، قولغچو، يولغوچو предложенияшка يولчу хуттургаша, чолхич предложение да ош вошختус. Ани нертеж адеш, хисате дилар ахоч дирдувай. Хар хуттургш юах айолш, предложение шиалия. Билгалдак хуттурги тайпа. Тедиллар гергарч еспях ишт хочдин хылтарлы. Арач оғ шилер, амберш цадахка дагах адатер. Амма цан қиетаран дюхлара хуттург. Дуаттаг эйлана мискчуна үйешву, цан қиетаран дозаран хуттург. Сел хан рамзан дейтинерг баъду, хунд әлчі тахан балғ цавиан иза. Хунд әлчі карара бахнин хуттург. Эйлин юха шиет эйоқш хазира. Делах шиенцы хазгех пуатирцу. Делах цан қиетаран дюхлара хуттург. Тахан пейт матхошла яхдагахир. Нагахсан балхар хал хиялах. Нагахсан карара бяхкаман хуттург. Тахан вайндевзир хуттургаша предложениях дештолугуллак. Сахба болхур бувайшин.